Pachini alamthe anuttin akuru lapen alongtin havar lun lam atum ahu kecheprek do. Lasi laso alam arjan along kethan pon atum sitame nanglitum havar along pen chingbar damde chet tahai. Seta anuttin akuru kethek lapen kethan kacheprek do pule mathadam lonang. Lasi atomo ke pu halo hako. Recho asopi akebisi kachinghon nei amat thi pilolo. Thilolo amat, inutvet arhi dena pu pinanso chingvai amat recho atum. Chingvailo anke cheng ave. Si la cheng kumbang nangtum chini bo. Cheng kumbang pensi, ne cheng kepaman lasi, aso abang charhi. Amat charhi, charhi detlo. Amat chomlele det ang. Si amang ithenglo. Kene o. Isopi ke arhi naklo. Chomlele. Ho tovar bengsi achu jirham. Hadak kedo chomlele pu. Arhi na. Ako chingvai. Arhi nang la cheng avedai ke pulo ma. Amat ho rita jangreso aphan. Jangreso aphansi kepha. Jangreso aphan lo oko dak vangtha hem pu. Pilo recho. Recho kalo nang cheng soi nangpu. Ne sopi arhilo chomlele detlo. Cheng kumbang pen. Lasi nonke cheng soi nang pulo. Ma jangreso ta matha detlo anke kopulo ma. Ne cheng soi ke. Amat ho ahi aphi mepi hem dam kopi pulo jangreso. Jangreso akang valo cheng soi nangji tang ho recho hukum kopulo ma. Matha ne jo le itum arit along phang akekeng jo. Laso phang le pipen artheng pen noi lale chengbong soi noi. Chengbong lale soi noi. Amatsi phangsi, pipesi, cheng bonailo jangreso ke. Anke chengbong bonai along ke adip ta ave, arai ta ave, kopulo arai kerong thai. Arai ho la ihem achainong api kithi pu hala ke. Hala pathilo noi, areng lumplang noi. Lale orai bonai noi. Lasi la achaisi, thupetlo ne koson he. Areng lumplang lo lasi arai kabonai. Lasi, chomangkan. Ne kethek ke arloso atum kethek. Pulo cheng keplang ke bang